Halo, ketemu lagi bersama kami Rian Momot. Oke, sekarang kita akan unboxing barang paketan sepatu dan apa nih ya? Kayaknya kaos kaki ini ya. Oke, sebelum kita buka, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe dan bunyikan loncengnya. Oke, kita buka sekarang. Sambil ngobrol-ngobrol, lagi-lagi ini pesanan dari konsumen ya, bukan untuk dianu tapi pesanan dari konsumen. Lumayan lah, banyak yang nyarikan, suruh pesan barang ini barang itu, tapi ya ada juga yang masih takut kena tipu tadi, kayak orang mana tadi ya, orang daerah sini juga lah, takut juga ya, katanya minta dikirim dulu barangnya, minta dikirim dulu, barang nyampe baru ditransfer. Ya sayanya nggak bisa ya. Saya aja nggak kenal sama yang pesan itu ya. Rata-rata kan orang mau pesan itu kan bayar dulu baru dikirim barangnya gitu ya kan guys. Oke, udah kebuka semua. Nah, ini barangnya. Oke, kaos kaki satu lusin. Oh, ternyata dua lusin kaos kakinya, dua lusin dan sepatu. Oh, oke, nih sepatu Ortus X. Kita review sekalian ya. Oke, namanya Ventura FG size 40. Oke, kita buka. Oke, warnanya biru sesuai pesanan konsumen. Kita cek tuh, ini yang menarik dari anunya ini apa, dari outsole-nya ini mantap nih. Ini yang membedakan dari spek itu, yang pertama di model tali. Di model talinya agak tipis ya, tapi kuat. Dari perbandingan harganya kan kenapa? Dengan harganya 249. Talinya udah bagus lah tali. Bahan uppernya seperti ini biasa. Modelnya, motifnya mantap, bagus. Barangnya ringan juga, untuk harga 250 udah ringan dah. Oke, kita coba buka kaos kakinya ya.
Coba kita akan buka kaos kakinya. Oke. Kita akan buka satu. Kita review kaos kakinya. Ini kaos kaki biasa ya, bukan yang ori. Kalau yang ori ya lumayan mahal lah harganya. Ini tuh anu aja, bahannya seperti ini tuh, kualitas bahannya seperti ini. Ini namanya nilon atau polyester ya, kurang paham juga saya. Oke, jadi untuk teman-teman yang mau pesan atau order bisa langsung, nanti saya kasih nomor untuk pemesan di link deskripsinya ya. Oke, sekian video unboxing dari saya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe, dan juga bunyikan loncengnya agar mendapat informasi tentang sepatu bola, sepatu futsal, kostum, dan pembuatan dan sebagainya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.